ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូនិងសួស្ដីអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំឈ្មោះសុភិតនារីហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបទបង្ហាញអំពី project ខ្ញុំមួយដែលហៅថា Luna and Lore Library. What is Luna and Lore Library? It's a small library management to help the owner to be able to manage and keep track of the books and customers that come and go every day. What is the scope of this project? The scope of this project is it holds a certain amount of books, which is 300, and it helps gather data for insightful use. It doesn't include inventory books. What is the goal of this project? It helps the owner for easier operation, and it helps to manage the books efficiently and correctly. Moving on to requirement and analysis and to our team members' role and contributions. We have Bong Rathiya as the lead developer, Nhom as the developer, and Bong Monica as the system designer. ចឹង slide បន្តគឺខ្ញុំឲ្យបងរតយាគាត់ឡើងមកនិយាយ អូខេអញ្ចឹង slide នេះគឺ data structure storage and relationship បើយើងមើលទៅយើងមាន3 table ដែល3 table ហ្នឹងវារៀបជាលក្ខណៈ MySQL អញ្ចឹងយើងរៀបជាលក្ខណៈ MySQL ដើម្បីឲ្យ data ហ្នឹងវាមាន data integrity ហើយជាមួយនឹងមានភាពងាយស្រួលក្នុងការ scale data ហ្នឹងទៅមុខអញ្ចឹងឥឡូវសូមទៅ slide បន្តទៀតជា file structure អញ្ចឹងនៅក្នុង file structure យើងមាន source folder មួយដែលជាផ្ទុក folder ផ្សេងៗទាំងអស់នៅក្នុងហ្នឹងទាំងអស់អញ្ចឹងនៅក្នុង folder ហ្នឹងយើងមាន controller សម្រាប់ store screen database សម្រាប់ database domain សម្រាប់ global variable និង constant model សម្រាប់ model structure ហើយជាមួយនឹង util សម្រាប់ assist code ជា assist tool មួយសម្រាប់ assist code ដើម្បី complete features អញ្ចឹងឥឡូវសូមទៅ slide បន្តទៀត use case diagram អញ្ចឹង use case diagram យើងគឺមាន8 feature ធំៗ create book add update view borrower borrowing record view start issue book return book ហើយជាមួយនឹង manage overdue book អញ្ចឹងឥឡូវសូមទៅ slide បន្តមួយទៀតអញ្ចឹង slide ហ្នឹងសូមឲ្យ Monica ឲ្យគាត់ឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញ Okay ចឹងដើម្បីបង្ហាញ overall flow of program ខ្ញុំចូល demo មក So this is our menu យើងមាន feature នេះប៉ុន្នេះឥឡូវខ្ញុំចង់ demo add book មុនចឹង one Okay ឥឡូវមុន add book ខ្ញុំត្រូវ enter book ISBN ចឹង ISBN ហ្នឹងគឺជា code មួយសម្រាប់ uniquely identify each book meaning each book has a different ISBN ចឹង it's printed at the back of the book ហើយវាមាន format របស់វាមុនដំបូង format វា at least it needs to have 13 characters ហើយ the first 3 characters is always 978ចឹងបើខ្ញុំដាក់1 2 3អញ្ចឹងវាអត់ឲ្យទេ Okay ចឹង let's continue let me put a correct ISBN Okay, so Pony already exists in the book catalog. So let's add another book, continue. Okay. Okay, enter title, enter author. So this genre, subgenre, education. Okay, so this is the book we're about to add. Do you want to save the changes? Yes. Do you want to add another book? No. Okay, so now I want to demonstrate display all books. So number 8. ចឹងsuppose កន្លែងនេះគឺ display all the books that we have in the library ចឹងbook ដែលយើង add មកហ្នឹងគឺ it shows here អានេះ highlight នេះយើងអាចមាន search engine អាច search by ISBN by name ហើយយើងអាច filter by genre ចឹងឥឡូវខ្ញុំចង់demo function update book ចឹងខ្ញុំដាក់លេខ2 Okay ខ្ញុំឃើញថា Okay So the main purpose of this function is usually ពេលខ្លះគេ enter wrong book information or គេមាន misspelling អញ្ចឹងខ្ញុំចង់ update ហ្នឹងឲ្យវា correct Okay អញ្ចឹងឡើយនេះខ្ញុំឃើញថាមាន misspelling អញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដូរសៀវភៅហ្នឹងដូរឈ្មោះសៀវភៅហ្នឹង Okay book name I want to update book name អញ្ចឹង enter book name Okay I also want to enter different subgenre I want it to be contemporary
Okay, but that's opponent is already contemporary. Okay, then let's exit then. Okay, chẳng lại ní visual original details and these are the updated details trước mặt đô book name. Anh ấy muốn được 4 viên min MP. Anh ấy nhập đô tâm min M1. Okay, chẳng save changes. Would you like no? Okay, allow nhưng trong demonstrate cái line delete book. Okay, trong delete book is quite sensitive. Trong you mean validation in place. Muốn được 4 you ai delete bookដែលកំពុងមានអ្នកខ្ចីឯង. Yeah, chẳng like ní, let's say I want this book I delete them. Cứ currently ở minអ្នកខ្ចី so it should be okay. Okay. Hi, we ask confirm this book you're about to lead. Okay. Hi, like ní, I want to talk about our system design a bit. Trong system design nó tập in delete book. Book nó we ought delete be catalog completely. The sign is for admin use. For admin use, in trong I mean historical record cap of the books we used to have in the library. Trong anh ấy yêu học đô availability status from available to deleted. Okay, so yes, deleted. Okay, success. No. Okay, allow nhưng trong demo issue book. Trong issue book is for okay 97. Okay, let's to this borrower. Okay, chẳng cái due date, cái due date nó mean policy របស់យើងនៅ library យើង mean minimum loan period ហើយ maximum loan period សម្រាប់ minimum loan period is at least 7 days ហើយ maximum loan period is basically just the typical loan period that we give to borrowers. We usually អត់លើសពី30ថ្ងៃទេបើវាលើសពី30ថ្ងៃវា ask ឲ្យ confirm ហើយ because it seems kind of fishy ពេលខ្លះគឺអ្នក admin ហ្នឹងគឺអាចដាក់ due date ខុសអញ្ចឹង it protects against that. Chẳng let's say ngày níខ្ញុំដាក់ថ្ងៃOkay ថ្ងៃទី9ខែហ្នឹង2025 Okay ចឹងអាហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺថ្ងៃទី6ចឹងវាអត់ឲ្យវានិយាយថា Okay at least 7 days. Okay, let's press 1 to continue. ចឹងឥឡូវខ្ញុំដាក់ឲ្យវាថ្ងៃ25ដងថ្ងៃ25ត្រូវ valid. Okay ចឹង yes. Success. Okay, no. Hello, let's demonstrate return book. Don't press 5. Okay, so ISBW 978. Okay, Chung, I want to return a book with the following details. That's apparently good give copy this book is 24 days overdue. Had to pay overdue, you mean option I near give I borrower to pay the overdue fee first. The sound library young out there. Suppose nó cứ lo ngay due date like một ngày nó cứ miên overdue fee ấy miên lo một ngày miên nó tha thở bong lui mà đợt là chẳng anh nè nít cứ 24 days overdue chẳng miên tha con nóng niệm miên pay $4 overdue fee lại ní you mean option would you like to change overdue fee pay status to paid. Let's say mình nó cứ tập pay return book hay cái ao overdue fee năng ao dừng pay năng chẳng let's say yes. Okay, would you like to save changes? Yes. Okay, no, I would not like to return another book. Okay, lỡ nhưng trong vậy bị cái lệnh boring record. Trong boring record nhưng mình nó những ban issue book hay những ban return book. Anh ấy nhưng khơi anh ấy cứ keep record of the borrowing. Mình những issue suppose ní mình hay return suppose mình ní. Where is it? Nè. Suppose ní. It is returned to this date. Hay trong vậy bị due date cái lệnh trong vậy bị date trong bao nhiêu system nhớ tập bây dân issue book ngày nó mình tha date borrow nó cứ ngày nào ngày nữa let's see here cứ ngày nào hay tập bây dân return ngày nó mình tha vi auto tới ngày nào đài so ngày mùi khai mùi trong đôi khi trong anh nó cứ it prevents human error. Okay, hay cái lệnh view overdue books. And it could show a record of all the books that mean ban overdue. Trong in total 8. Hai ní cứ unpaid overdue. Mình tha overdue fee nóយកបាន collect គេ trong việcបុកចូលគ្នាមកដែលអត់ទាន់បាន collect នេះ fee paid នៅហ្នឹង Okay.
ហើយមានចង់ demo មួយទៀតគឺ view stats អញ្ចឹងកន្លែង view stats ហ្នឹងគឺនៅទី9 ចឹង view stats ហ្នឹងគឺមានប៉ុណ្ណេះខ្ញុំមាន operational statistics ហើយខ្ញុំមាន collection statistics ចឹង operational is to help with operation collection គឺ information about book statistics អញ្ចឹង popular genre read author ចឹងប៉ុណ្ណឹងចឹងdemo ខ្ញុំប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំអត់បានdemo កន្លែងthis view borrower add update borrower ដោយសារវាស្តៀងគ្នាទេចឹង let's exit of this system yes អូខេឥឡូវខ្ញុំសូមឲ្យរតយាបន្ត presentation អូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលដល់វគ្គ conclusion អញ្ចឹងសូមចូលទៅ next slide មកគឺ challenge អញ្ចឹងធ្វើ code ហ្នឹងធ្វើ project ហ្នឹងវាពិបាកមួយខ្លះអញ្ចឹងចំណុចទី1ហ្នឹងគឺ library យើង unstable ពេលខ្លះមាននៅក្នុង iOS ពេលខ្លះមាននៅក្នុង Windows ហើយពេលខ្លះទៀត library មានប៉ុន្តែ function ហ្នឹងវាអត់មានទេអញ្ចឹងធ្វើឲ្យ implementation ហ្នឹងវាពិបាកសរសេរចុះសរសេរឡើងកែចុះកែឡើងធ្វើម៉េចឲ្យវាដូចគ្នាអញ្ចឹងដល់ពេលបានអាពីរហ្នឹងបូកចុះគ្នាគឺយើងបាន time constraint គឺក្នុងរយៈពេល3អាទិត្យធ្វើអត់ចង់ហើយទេអញ្ចឹងឥឡូវសូមចូលទៅមួយទៀតអត់ចង់ហើយមែនតែហើយសូមចូលទៅ slide មួយទៀតគឺ perspective អញ្ចឹង system ហ្នឹងអាច improve បានខ្លាំងជាងមុនទៀតគឺជាពិសេសហ្នឹងគឺទៅលើ search feature ពួកខ្ញុំ search feature បាន narrow down តាមរយៈ data ម្ដងមួយហើយប៉ុន្តែវានៅតែអាច improve ឲ្យបានខ្លាំងជាងហ្នឹងទៀតហើយទី2ហ្នឹងគឺ system ហ្នឹងគួរតែអាច add data ឲ្យបានច្រើនអត់មាន limit ទេគឺគួរណាតែ unlimitless limitless អញ្ចឹងនេះជា perspective អញ្ចឹងឥឡូវសូមចូលទៅ slide បន្តទៀតគឺ slide ចុងក្រោយអញ្ចឹងជាទីបញ្ចប់សូមអរគុណអ្នកនរគ្នាដែលបានស្ដាប់ពួកខ្ញុំ presentation អញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹង the presentation has come to an end thank you